Һорау: ат итен ашарға ярамай, Әбу Ханифа мәҙһәбе буйынса мәкрух, тәхримән, харамға яҡын мәкрух. Шуның туралы аңлатып китегеҙ дигәндәр. Беренсенән, әгәр беҙ Әбу Ханифа мәҙһәбе буйынса тип әйтәбеҙ икән, бында шундай бер нескәлеккә иғтибар итергәрәк. Был тик Әбу Ханифа бөйөк имамның ғына фәтүәһеме, йә уның уҡыусылары ла шул уҡ фекерҙә булғанмы? Нәҡ ошо мәсьәләлә Мухаммад менән Әбу Юсуф дигән бөйөк уҡыусылары Әбу Ханифаның, улар үҙҙәренең уҡытыусылары менән бер үк фекерҙә булмаған. Улар ат итен ашарға ярай тип әйткәндәр бит инде. Әбу Ханифаның таянған дәлиле ул аят. Ҡөрьәндә Алла Тәғәлә әйткән: «Вәл хайла вәл биғала вәл хамира литәркәбуһа вә зина». Һеҙгә аттарҙы, мулдарҙы, ишәктәрҙе утырып йөрөр өсөн яраттыҡ. Һәм шулай уҡ биҙәнеү, биҙәк. Шундай аят бар бит. Ошо аяттан сығарған Әбу Ханифа үҙенең фәтүәһен ярамай тип. Ләкин әгәр иғтибар итһәгеҙ, аятта барыбер тура әйтелмәй бит инде, ашамағыҙ тип. Утырып йөрөргә яратылған был хайуандар. Ләкин ашарғамы, ашамаҫҡа, был әҙерәк икенсе мәсьәлә, өҫтәмә мәсьәлә. Икенсе мәҙһәб ғалимдары үҙҙәренең дәлилдәренә көслө хәдистәргә таянғандар. Шуларҙың ҡайһыларын мына әйтеп китәйек. Мәҫәлән, Әбу Бәкер бөйөк сәхәбә, беренсе хәлиф ҡыҙы Әсмә әйткән: Пәйғәмбәрбеҙ заманында саллаллаху алейхи ва саллям, беҙ атты һуйҙыҡ һәм ашаныҡ тигән бит. Бына туранан тура әйтелгән бит инде бит. Атты һуйҙыҡ, ашаныҡ. Мана бында теге аяттан айырмалы рәүештә шул мәсьәлә асыҡ әйтелә, ашаныҡ дип. Шулай уҡ икенсе хәдис Джабир ибн Абдулла тигән сәхәбәнән килгән, риваят ителгән. Унда әйтелә: Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям Хәйбәр көнө беҙгә ишәктәрҙе ашамаҫҡа ҡушты. Нәһә, рөхсәт итмәне. Вә әҙинә фил хәйл, аттарҙы ашарға рөхсәт итте тиелә. Бер хәдистә шул әҙинә тиелгән бит, икенсе хәдистә раххаса, рөхсәт һүҙенән инде. Мана бында ла асыҡ әйтелгән бит инде, ярай тип. Әйткәндәй, ана шул аттарҙы ярай, ишәктәрҙе ярамай тиелгән был хәдистә. Ләкин ғәрәп телендә шулай уҡ бер һүҙ бар бит. Химар вахши. Тәржемә итһәк, дикий осел. Дикий осел ул зебра була инде. Теге өй ишәген ашарға ярамай, ана шул зебраны ашарға ярай.